Góðan dag og komið í sæl. Ég heiti Eyþór Árnason og helsi ykkur hér úr Fjarstúdíó í Hörpu í Vesturbæ Reykjavíkur. Það er komin föstudagur, 3. apríl og nú erum við búin að vera með þennan dagskrá lið sem við köllum heima í Hörpu í 2 vikur og verðum allavega með ykkur 3 daga í næstu viku. Og svo er stuð í kvöld. Hljómsveitin Skítamorall ætlar að slá upp balli í Eldborg. Breyta Eldborg í Njálsbúð, það verður nú eitthvað. En já, vonandi hefur þetta létt ykkur lundina og stytt ykkur stundirnar, þetta sem við höfum verið að bralla í Eldborg undanfarið. Og svo má hlusta og horfa á þetta aftur á til dæmis á harpa.is og sumtarú.is og svo er örugglega þetta að finna þetta hinga og þangað í ýmsum skúmaskotum internetsins. En pakkinn sem opnum í dag, sem eru glóðvolgur frá Sinfóníuhljósitinni. Það er búið að opna hljóðfæratöskurnar, túpa, fiðlur, víóla, selló og búið að stilla allt saman, tóna, mynd, hljóð og ljós. Ég segi bara góða skemmtun og góða helgi, Eldborg, yfir til þín. Góðan dag og verið velkominn hingað í Hörpu. Ég heiti Steinei og með mér í dag eru Nikola og Justina á fiðlu, Butja á víólu og Nimrod á túpu. Við ætlum að hefja leik af því að spila Schubert, Arpeggione og í dag er einleikurinn spilaður á túpu. Gerið svo vel. Thank you.
Thank you.
næst ætlum við að spila tríó eftir franska tónskáldið Fransey. Tríó er í fjórum köflum, gerðu svo vel. Thank you.
Síðasta verkið sem við ætlum að spila í dag eftir David Baker. Hann var bandarískt jazztónskáld. Við ætlum að spila annan kafla úr sónötu fyrir túpu og strengjakvartett. Thank you.
Thank you.